Polísia kaptura ona joven na'in 17 ne'ebé deskonfia baku militár na'in ida husi komponente navál. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José Soares Trix, afirma, joven sira-ne'e deskonfia hemu tua lanu, depois halo fali problema iha dalan públiku, no aat liu sira baku fali membru F-FDTL ida. Nune'e, tenke kaer joven sira-ne'e hodi prosesu tuir lei ne'ebé vigora. Espesiál ha'u ne'ebá hatete ona sé mak halo krime, kaer. Agora kaer, depois ba tuir ninia legalidade, justisa ninia, ba fali ninia, mak sé mak halo krime, sé mak hemu tua, mak mai tuur fali iha estrada, baku malu, tebe malu, halo fali kaboiu, kaboiu, halo fali kaboiada ne'e, kaboiada ne'e la iha. Agora ne'e kaboiada la iha. Ami-nia komandante operasoens la, ba kaer ona na'in lima, na'in sia, falta na'in rua, sei buka tuir kaer tan ona. Ne'e ó kaer ema la sala, berarti ne'e ó bá kaer fali ema ne'e, atu sira ó bá batu, bá bibi, bá batu, bá mate de atuan la. Kan ami mak hakarak bá halo fali sira be baku ne'e bá halo bibi para baku mate tiha fali iha públiku nia laran. Enkuantu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, konsidera hahalok joven sira halo hasoru membru militár ne'e krime obstrusaun autoridade públiku. Entaun PNTL kaptura kedas joven sira-ne'e, inklui minoridade na'in rua, no detein ona iha sela detensaun. Krime, tanba ne'e ita konsidera hanesan obstrusaun autoridade públiku. Ne'e krime. Tanba ne'e ita kaptura kedas kuaze sira sanksi lima mak ita detein iha sela para ita halo prosesu. Komandu ita simu ona orientasaun husi Komandu Konjuntu, mai ona iha munisípiu Dili, atu servisu maka'as liu para atu nune'e ba oin ita halo prevensaun ba aktus krime sira ne'ebé mak mosu, i ita mós iha prepara an maka'as, esforsu an maka'as iha operasaun konjuntu ne'e, sei halo avaliasaun ba servisu, atu nune'e ita prepara fali ba iha dia 31 kalan. Ho dia 1, ita sei esforsu maka'as hamutuk ho autoridade, líder komunitáriu sira, para atu nune'e hamutuk ho seguransa, para atu bele halo atuasaun kualkér krime ne'ebé maka mosu, konflitu saida de'it maka mosu, ita sei halo atuasaun. Ita-nia investigadór sira prepara tiha hotu ona, i ita sempre simu orientasaun husi Ministériu Públiku, atu prepara kona-ba buat hotu-hotu ne'ebé mak ita prepara, depois ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku para bele kontinuasaun prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.